Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni 22, nikhatni Baibal relnak. Sirah a ngan pakhat a hme pakhat in pahra tiang. A biatlangpi fimnak hram. Fimnak vialte cu Bawipa sinin a si i amah he zungzal in a um. Rilikam ṭhase, ruah tidor, zungzal nikhua hna hi aho nih dah a rel khawh hna? Van a san, vawlei a kauh. Khor thukpi a thuh cu aho nih dah a zoh i a hmuh khawh hna? Fimnak cu zeizong vialte hlan ah ser a rak si. Ralrin thiamnak cu hlanpi in a rak um cang. Fimnak hrampi cu aho caah dah hun a si bal? A rum ngaimi a lamthluan cu aho nih dah a hngalh? Pakhatte lawng a fim i ṭihnung taktakmi cu a bawiṭhutdan ah a ṭhumi Bawipa a si. Amah nih a ser, ṭha tein a zoh i cuai a thlai. Cun a tuahmi kip cungah a thim ningin a sermi saram nungkip cio le amah a dawmi hna cungah a tam khawh chungin a toih hna. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak. Marka a ngan pakua a hme 14 in 29 tiang. A zultu dang hna sinah khan an va phak tikah mizapi an rak um kha an hmuh hna. Phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha a zultu hna he cun bia an rak i al len ko. Mizapi nih khan Jesuh cu an hmuh cangka in an lau i an va tli i an va don. Jesuh nih a zultu hna cu, "Zeidah nan i al?" tiah a ti hna. Mizapi lak cun pakhat pa nih a hun leh i, "Saya, ka fapa cu khuavang nih a tuah i a holh khawh lo caah na sinah ka ratpi. Khuavang nih a chuahhnawh fate vawlei ah khan a tlu i a buanbara a tawh i a hacang aa rial i a ṭhum dih. Na zultu kha khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo," tiah a ti. Cun Jesuh nih cun, "Nan va zum lo hringhran dah! Zei can dah nan sinah hin ka um a herh rih lai? Zei can dah kan in hna lai? Ngakchiapa cu ratpi u," tiah a ti hna. Cun a sinah cun an ratpi. Khuachia nih khan Jesuh kha a hmuh cangka in ngakchiapa cu mah hngal loin a tuah i vawlei ah khan a hrilh i heh tiah aa let len i a buanbara zong a tawh dih. Hi ti a umnak hi zei can dah a si cang tiah Jesuh nih cun a pa kha a hal. A ngakchia tein tiah a pa nih cun a leh. Cun a pa nih cun, mei chung hoi hna ah ka paih, ti chung hoi hna ah ka thlak i voi tampi a that dengmang tawn. Zei kan ti hnga na ka bawmh khawh ahcun kan bawm hram ko sawh tiah a ti. Jesuh nih na kan bawmh khawh ahcun na ti maw? A si, zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko tiah a ti. Cun a pa cu a au i, Ka zumh ko, sihmanhsehlaw a za lo, ka bawm tuah, tiah a ti. Jesuh nih cun zapi nih an naih chin lengmang hna kha a hmuh tikah thlarau ṭhalo cu a hna zong a chet i a holh zong a holh khawh lomi thlarau, ngakchiapa chung khan chuak law a lut zong lut ṭhan ti hlah, kan ti, tiah a ti. Khuavang nih cun ngakchiapa cu mah hngal loin a van tuahtak i cun a chuak. Ngakchiapa cu miruak bantuk a si ko. Cucaah ahopaoh nih a thi an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih khan ngakchiapa cu a kut in a van thawh i a hung dir. Cun Jesuh cu inn chungah a luh hnuah a zultu hna nih khan a thli tein, "Zei caah dah kannih nih kha khuachia kha kan ṭhawl khawh lo?" tiah an hal. Jesuh nih, "Hi bantuk phun hi cu thlacamnak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl khawh lo," tiah a leh hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih lai. Cawnnak 26 A biatlangpi Ngakchiapate Samuel Ephraim tlang Ramah khua ah Elkanah le a nupi Hannah an rak um. Hannah cu kum tampi chung fa ngeih khawh loin a um caah Bawipa sinah thlacam awkah khan tlangbawi Eli umnak biakinn ah lungrethei le lunghno ngaiin a ṭah buin thla kha a cam tawn. Maw Bawipa, na salnu ka intuarnak kha na ka hmuhpiak i na ka cinkenpiak i fapa na ka pek ahcun a nunchung vialte nangmah sinah kan pek lai, tiah a ti. Bawipa nih khan Hannah thlacam auhnak cu a theih i fapa kha a pek. Hannah nih Bawipa sinah ka halmi a si a ti i Samuel tiah a sak. Ngakchiapa Samuel cu Bawipa le minung duhning in a ṭhang lianmi a si. Cun kum thum a si ah Samuel cu a nu le a pa nih tlangbawi Eli sinah an va pek. Samuel cu duh a nung tuk hringhran. Mifel miding a si i tlangbawi Eli rian kha a bawmh i a ṭuan ve hna. Khi caan lioah Eli cu a mitkhua a hmu kho set ti lo i amah hmun ah khan a it. Pathian mei-inn cu a mit rih lo i Pathian kuang umnak Bawipa biakinn chungah Samuel cu a it. Cun Pathian nih Samuel, Samuel tiah a auh. Hika ah ka um a ti i Eli sinah a kal. Na ka kawh caah a ti. Eli nih kan ko lo, va it ṭhan tiah a ti. Cun a it ṭhan. Pathian nih Samuel tiah voithum tiang a auh. Samuel cu Eli sinah a va kal ṭhan. Na ka kawh caah a va ti ṭhan. Eli nih Samuel hi Pathian nih a kawhmi a si ti kha a hngalh. Cucaah ka fapa va it ṭhan law an kawh ṭhan a si ahcun chim tuah, na sal nih a theih ko va ti, tiah a ti. Samuel cu a va it ṭhan i cun Pathian nih Samuel tiah a vun kawh ṭhan. Chim tuah, na sal nih ka theih ko, tiah a ti. Pathian nih khan Samuel cu Eli fapa nih Eli fapa hna nih Pathian an volhpamhnak kha Eli nih a theih ko nain a thlauh hna lo. Cucaah Eli innchungkhar hna cu chiat ka serh cang, tiah a ti. Cun Samuel cu zingka tein a tho i Eli nih chim tuah, Bawipa, tiah aan chimhmi bia kha a ti. Cun Samuel nih ralṭha ngaiin Pathian nih a chimhmi vialte kha a chimh dih. Hngalh awk, ralṭha ngaiin Pathian bia kha a dirpi ngammi hna cu Bawipa nih a duh hna. Cawnnak 27nak Saul Pathian nih a hlawt. Saul hi tlangval chuakthiam ngai a si. Israel mi lakah amah tluk dawh an um lo. Ahohmanh a liang cungin a lonh dih hna. Israel mi nih khan siangpahrang ngeih kha an duh. Cucaah Pathian nih Samuel kha a thlah i Saul cu chiti thawl khan a lu ah a toih. Israel siangpahrang na si cang, Pathian nih aan thim, tiah a ti. Cun Bawipa thlarau cu Saul cungah a tlung. Saul cu Israel siangpahrang pakhatnak a si bantukin Pathian nih a umpi i a mi hna nih an duh ngaingai. A pennak ram chungah ralkap a thongthong in a chiah hna. Amah he thongthum a fapa Jonathan sinah thonghnih tiin an ral kha an tuk lengmang hna. Bawipa umpinak thawngin an ral hna lakah mibu ngan a simi Ammon mi hna, Filistin ram chung ralkapbu tampi hna le Amalek mi ralkapbu vialte hna kha an tei dih hna. Cucaah Saul cu miphun tampi nih an hngalh. Saul ukmi Israel miphun cu a pennak a fek chin lengmang. Pathian nih Saul cu ral na tuk tikah na teimi miphun kha na thah dih cikcek hna lai. Saṭil zong zeihmanh na zuah lai lo, tiah a ti. Cun siangpahrang Saul le a mi hna nih Amalek he an i tuk ṭhan ah khan teinak a hmuh i Amalek siangpahrang Agag kha an tlaih i an zuah. An saṭil thauthau kha an lak hna. Cu tikah Pathian cu Saul cungah a thin a hung. Cun Pathian nih Samuel cu Saul sinah a thlah. Samuel nih Saul cu a thawh i, Nangmah cu Pathian nih Israel siangpahrang si awkah chiti aan thuh. Atu cu Bawipa bia kha na al i na mi hna hi Bawipa duh lomi kha nan tuah, tiah a ti. Saul nih khan Bawipa nih a ka fialmi rian ah khan ka kal ko. Siangpahrang Agag kha a ratpi. A mi hna cu a hrawh cikcek ko hna. Hranchaw caah tuu le cawtum cheukhat cu Bawipa sin i raithawi awkah ka lakmi an si ko, tiah Samuel cu a leh. Samuel nih, Zohhmanh, nawlngaih hi raithawinak nakin a ṭha deuh i Bawipa bia zulh cu tuukawng ki thau nakin Bawipa a lawmhter deuh. Lungkhawng hi ṭhatlo le siasal biak he an i tluk. Nangmah hi Bawipa bia na al cang caah amah zong nih nangmah cu siangpahrang sinak khan aan hlawt cang, tiah a ti. Cun Pathian Thlarau cu Saul sinin aa ṭhial. Hngalh awk. Bawipa duhnak a tuahmi hna cu teinak an hmuh lai i Bawipa bia a almi hna cu sunghnak an tong lai. Chinmi ka sinak, Pathian thimmi ka sinak, le va kawk nun zia dawh, Chinmi nih kan philh lo. Kan phun kan hawl, miphun khat kan sinak, ni Pathian sunparnak, ni lianngannak lamte. Chinram cu cuang, cim lo par bang ai dawh, Pathian kut ne lang, Chinmi nih kan dawt ee. Chinram dawtnak, iang a thlum hleitertu, pupa hna nunpi mi, dinnak felnak kan chan. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chin fa sinak an hngilh lo. Chinram cu cuan cimlo par bang ngai to, Pathian kut ne lam Chinmi nih kan dawt ee. Chinram dawhnak iang a thlum hleitertu pupa hna nunpi nih dinnak felnak kan tan. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nung ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chin fa sinak an philh lo. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chin fa sinak philh lo. Hring dildel in ummi kan ram dawt e, mi ram dang he tahchun awk ṭha lo e. Tlangchuk hlei le senhri nih an thuami Chinmi kan mit para na cuang khun e. Na cuang e, na cuang e, Pathian khuasung khua vun cuan kin thil thli vun hran caan khin cungzing e, thangṭhat e, kan dai lo e, cungzing kan bawi ni e, kilveng sehlaw. Nai dawhnak nih na mi lung a lamter, na iang nih mang bawi sunparnak langhter. Cung thadi le colian thla tang pa bang kan in li zung dawn e, hei em sin law. Na cuang e, na cuang e, Pathian khuasung khua vun cuan kin thil thli vun hran caan khin cungzing e, thangṭhat e, kan dai lo e, cungzing kan bawi. fale, Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chin fa sinak an philh lo. Pathian ca le Chinram caah tiin Chin mino hna an tho, Chinmi sinak an nun ai se chi buin Chin nu zong nih Chin pa caah tiin an i dawhnak par cu ruahnak lungput an ngei, Chin fa sinak an philh lo. Chin hruaitu hna kan i dawh timi cauk chungin Captain Thang Lian kong kan rak ngaihnak caan a si ta rih lai. Pu Thang Lian cu Subedar Ṭial Kual le Pi Khuang Zung nih 1925 September ni 19 ni Myangmyah myo Pin-U-Lui ah an hrinmi fapa palinak a si. Hi khua ah sianginn a kai i tanghra tiang a awng. 1940 kum ah Western Chin Levies ah a lut. Cu hnu Zaniat Independent Army ah a ṭuan ṭhan i Lungbang hrawng, Runva hrawng ah Japan ralkap he an rak i kap thluahmah. 1945 kum ah 4th Chin Battalion ah aa ṭhial i cazin rian a ṭuan. 1948 kum ah bohnih a hmu i Memyo ah sitbu training a va kai colh. 1950 kum ah 2nd Chin Battalion ah a hung i ṭhial. Kalaw Army Training School ah sianguk headmaster rian a ṭuan. Cu kum ah captain rank a hmu i 1954 kum ah ralkap in pension a la. Cu hnu cun Pekhu Public Education Officer kha 1956 kum tiang a va ṭuan. Cu rian cu a chuaktak i 1956 kum ah ramrian lei ah a lut. Falam peng in a ṭhet hluttaw caah MP an rak thim i Vice Chairman zong a ṭuan. 1958 kum ah Pahsapala cu phu hnih ah aa ṭhen ruangah General Ne Win Hu nih innhngak acozah tiin uknak nawl a tlaih. 1958 in 59 kum tiang Chin vuanci a ṭuan i 1959 in 60 kum ah Parliamentary Secretary a rak si. Ramrian lei in aa dinh hnu Falam peng ralkap ṭuanhlun zung hmasa bik a thawk. Falam sizungpi a thar in sak awk le motor lampi cawk awk zong a ṭuanpitu a si. Lungbang ah English Medium School tuah khawhnak caah ralkap ṭuanhawi hna sinah phaisa a kholhpiak hna. Cu hnu ramuk Pu Hlur Hmung le Lungbang Siangsangrun tuah khawhnak caah hetchet in a zuampitu a si. 1959 kum ah acozah bawmhnak phaisa 20,000 an pek i February ni 20 kha Chin Miphun Ni ah a nunter ṭhan i sunglawi ngai in a tuah. 1965 in 1973 tiang Chinu Sizung Kalaymyo Hakha ah secretary rian a ṭuan. Pi Lian Vel he an i um i fa pahnih an ngei. A hnu ah mah Khinkhin pawl he an i um ṭhan i fa panga an rak ngei. 1980 June thla ah Nainganrawchi second class medal le phaisa 15,000 acozah nih an pek. Chin Luhmuyi atin Yangkung, Falam Luhmuyi atin Yangkung, Chin Baptist Church Yangkung zong ah siseh upa rian a rak ṭuan. 1990 August 5 ni ah Yangkung an inn ah sertu cung Pathian sinah aa din. Toidor tein um zungzal. Baibal ca nih a kan chimhmi cu Baibal ca nih a kan chimhmi a sawsawhnak in a sang deuhmi thil a tuahtu hna, cun siangpahrang sinak derh min a latu hna, santlai lo mite sinak in minthang ngaingaimi hna dirhmun a phantu hna asinain annih cu toidornak he an nung zungzalmi hna an nawl kha va cawng. Ngaihchia ngai a simi cu cheukhat mah bantuk a sunglawi i a sang ngaingaimi dirhmun a phanmi hna nih An i zum, an ruam a kai i chimhhrin awk a ṭha ti lo. A lianngan tuk cangmi ah an i ruah i Pathian sunparnak an langhter lo. Siangpahrang Saul cu mah bantuk a rak si. Saul cu velngeihnak in hruaitu dirhmun a phan i Israel ram pumpi siangpahrang si dingin chiti thuhmi a si. Mah thil a canmi hi amah tein santlai lo ka si tiah a rak i ruah lio ah khan a si i Baibal ca nih a chimmi a si. Samuel pakhatnak a ngan 15 a hme 17. A rauh hlan ah thlarau ram ah cawnpiaknak kha a zul duh ti lo. Pathian cawnpiaknak ning loin raithawinak kha a tuah. Samuel pakhatnak a ngan 33 a hme pakua. Cun a dang voikhat ah Bawipa nih Amalekites mi vialte kha thah dih dingin a rak ti ko nain chimhmi ningin a rak tuah lo. Samuel pakhatnak a ngan 15, a hme pakhat in 11. Mah a ruam a kai tuknak a phi chuak cu Pathian nih Israel siangpahrang sinak in a rak thlaknak kha a si. Samuel pakhatnak a ngan 15 a hme 26. Ngaihchia ngaingai a si. Asinain Jesuh kha zohhmanh, amah cu ahodah a si ti aa thei ko nain thluachuah bawi, a lianngan bik uktu siangpahrang vialte lakah siangpahrang, bawi vialte lakah bawi cungnung a si ko nain toidornak he a nung. Luka a ngan pali a hme 16 in 21 ah a kan chimhmi cu Nazareth khua ah a rat lioah Maka khua ah khan a rak ṭhannak hmun cu a si i Sabbath ni ah biakinn an kal tawn ning phung bangin a kal ve. Cun a dir i a thiangmi Baibal cazual kha a rel. Amah cu tlangbawi zong a si rih lo. Zohhmanh, siangpahrang lakah siangpahrang bik cu hika hmun ah hin a um. Bawipa cu mah cazual kha rel an fial tikah a dir zau i a rel. Cun amah cu mah ca kha a rel dih tikah Jesuh nih cazual cu a zual ṭhan i a zohkhenhtu kha a pek ṭhan i a ṭhu. Pumhnak inn i a ummi vialte nih amah cu ṭhep loin an zoh dih. Luka a ngan pali a hme pakul. Zeitluk a liannganmi toidornak dah a si! Nangmah cu hruaitu asilole pastor na si ahcun a biana ah, a chel ahcun lianngan ngai in upat peknak na hmuh i mibupi hmaiah biachimnak nawl na hmuh maw? Asilole nangmah tein a lianngan tuk cangmi ah naa ruat sual i nangmah a rak in khamhchannak kha ralchanh in na nung maw? Pakhatnak Peter a ngan panga a hme panga ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih a no deuh pawl zong nih upa deuh pawl kha an nawl nan zulh hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u. Zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mitoidor cu a vel kha a pek hna a ti. Pathian nih toidormi sinak a pekmi velngeihnak cu rengkainak le upat peknak a si. Na nunnak ah zeihmanh a biapi tuk ah na chia lai lo asinain na velngeihnak na hmuhmi nih a lianngan deuh chinchinmi dirhmun a kan phanhter. Toidor tein um zungzal. Toidornak diktak cu na cungah nawlngeitu hna nawl na ngaih i Pathian bia in a khatmi le ukmi na sinak nih a langhter. Cun, cun amah cawnpiaknak le lamhruainak na zulhmi kha a si. Mah tin na tuah tikah velngeihnak tam deuh velngeihnak tam deuh chinchin in na co lai i maka cungah khan maka chungah khan rangkainak ṭhanchonak le karhnak le a sawsawhnak in a sang deuhmi ṭhanchonak na hmuh lai. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.